Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Pete Edochie don finally sincerely dey apologize to Queen May. My people, my people, but it's too late. Yes, it's too late because this man waited for everything to turn upside down. He waited, my people. And now e don clear for here. E don shock, e don shockalize. Hey, oh, twege, twege. My people, my people. All of una know say we still dey into this Yul Edochie and Judy Austin abomination matter. And the one wey Judy Austin and Yul Edochie come do now, my people, na e just come worst pass. Na e come worst pass, and the thing shockalize so many of us. As Judy Austin come out yesterday, come do live video for Yul Edochie verified Facebook page, where she for yarn many things, where she for talk. No be say she see better thing talk o, but na there she for talk am. She say na March 20, is it not 2013? Na im she leave her marriage with Mr. Obasi. And for years after that, before she come jam Yul Edochie, which was lie. Big lie, my people. Big lie. When they say something a lie, na e be, my people. That live video, my people, Pete Edochie don play am. They don play am for Pete Edochie. And the thing, they say e break Pete Edochie leg and hand put for ground. Because, my people, una know say this industry, all of them know each other. Pete Edochie, Yul Edochie papa na actor. Yul Edochie dey act. Judy Austin dey act. So Yul Edochie papa know how many years e dey now when e don start to dey see his son with Judy Austin. They say Pete Edochie say, "Jesus, na this one na im dey support since then. Jesus, na this one na im dey back up since then." Im don finish. Im don finish. See wetin im life don turn to because of say im wan support his son. They say Pete Edochie come dey shout, say, "Jesus, Jesus, Jesus." Na this kind person e dey support. He no know say Judy Austin na still liar o. Hey, he don destroy family. He don use him hand destroy family. As all of una know, as we dey talk now, Pete Edochie, they don suspend am from Nigerian Nollywood industry, all because of Yul Edochie, his son, and Judy Austin, the so-called wife wey they marry to the family. My people, they say Pete Edochie come dey shout, say, "Jesus o, may God have mercy, no, may God have mercy." Now I say, which one he come dey shout put? No be him support Yul Edochie and Judy Austin together? Why he come dey shout? Why? He supported the both of them together. He supported the both of them together. They say na so he come talk say, hey, he pray make Queen May forgive them, especially him. He pray because all of una, una know say we bloggers dey talk am say na Yul Edochie papa, na he push Yul Edochie put for where Yul Edochie dey so. Yes, Yul Edochie was dating Judy Austin, but it was the father that supported him, that makes him to have the full courage to keep Judy Austin. Yes, it was Yul Edochie father. So if they want say make person start to dey apologize to Queen May, na from Pete Edochie na they go for start am. They say na so Pete Edochie take dey shout. Pete Edochie carry for us. Una know na Queen May no dey pick e phone. E no dey pick e number again for some time now. Since when, especially since when Yul Edochie take talk say make Queen May no come out for social media yet. So they say Pete Edochie come carry phone, say make they give him phone, make they dial Queen May number for am. They say he call, call, call more than 10 times. Now Queen May come pick, say, "Sir, what?" They say na so e take start. "Please forgive me, my daughter. Please forgive me, my wife. Please forgive me, my daughter-in-law. Please forgive me. Have mercy. Please, please." They say na wetin Pete Edochie just dey shout, dey talk be that. Now Queen May come, they say Queen May come dey ask am say, "Sir, wetin you dey ask for forgiveness for?" They say e no see mouth to talk. The only thing wey e dey talk, "Please forgive me, my daughter. Please forgive me, my daughter. Please forgive me, my daughter. Please forgive me, my daughter." They say as e shout, "Forgive me, give me, give me," e no talk better thing. Na Queen May cut call for head. They say na Queen May shut the call. E cut am put for head. Now I say, wetin e come dey apologize? Now, like, na now e know, Pete Edochie know say Judy Austin no be person. Like, the thing dey surprise me when some people come dey talk, both some of our online laws and all, they come dey comment, dey talk say, ah, they no know say na so Judy Austin be o. Like, the thing dey baffle me, dey surprise me. Because everybody know say Judy Austin, even pikin when e dey belle, when they never born come out, know say Judy Austin na bad person. Know say Judy Austin na Oriawa, Oriade, which is person when e dey scatter, scatter everywhere, e go turn her upside down. When they dey always dey pray, say mothers dey always dey pray, say, I pray make my pikin no marry woman come my family when e go come destroy my family. Na think say our mothers dey carry dey pray that prayer. Na people like Judy Austin, na dem dey pray that prayer for. People like Judy Austin. Make una just look wetin Judy Austin turn that family to. This one na man, Pete Edochie na man wey be say everybody dey respect. E don turn to wetin people dey insult up and down. Shy! Pete Edochie, you make a very big mistake. You are still going to continue to ask for forgiveness, not only from Queen May, but from Ola in-laws, we Ola in-laws, and from God. And you go pray, may God touch Queen May heart, whether she remain for that family or as wife, or whether she not remain. But may God touch her, may she just forgive una. Because you people has hurt her, you people have hurt her a lot. No pains, no pains reach woman when he lost her pikin. No pains reach am. Not even when she come know say na wetin her husband do. Man wey she born the children for, na im make she lost her son. No pains reach am. I dey imagine how Queen May go take forgive them. Continue to ask for forgiveness from her, sir o. Because if they say make they ask me, na me I no know wetin they ask for forgiveness for. Because you know, you were very sure of everything we are doing. You dey very sure of everything wey una do to that woman. Una eye clear, they no close una eye. All of una eyes clear, e open down when una dey do that woman the thing. All of una when e dey support Queen, when e dey against Queen May, the way when una go take, this is just the beginning. My people, this is just the beginning for all the people that has been supporting Yul Edochie and Judy Austin together. This is just the beginning. Judy Austin, you left your marriage. You left the marriage, you were just the only wife of the man. You now went to Queen May's marriage and destroy her marriage. Collect her husband from her. You see how realistic you are. You see how your life be end, take end. You just started. I think your friend dey cry. Dey cry today, say she almost kpai, and na so her car, na so this. That one na small. God save her. Because God want make she change, make she repent. If not, una go too receive am woto woto for body. So my people, my people, na the story when e just dey reach my hand, na im be this so. Say Pete Edochie call Queen May after watching Judy Austin live stream. When he come find out say Judy Austin lie, especially that part wey Judy Austin talk say na years after she leave her husband, na she take jam Yul Edochie. They say na Pete Edochie shout say, "Ah, na lie o." He know how many years e dey now when his son and Judy Austin don dey together. My people, abeg, make we go the comment section, make we go discuss and finish for there. God go continue to fight for our beautiful Queen May and fight for we online in-laws when they support her. God bless you all for your love and support. Don't forget to like, share, leave your opinion at the comment section, and don't forget to subscribe if you haven't. Don't forget to follow me on my Facebook page. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. Bye bye. Ciao.